Mai. Ma perché non va? Roberto! Ma perché non va? Non va. Non va? Roberto mi ha detto per premere qua, next set, e non va. Come non va? Guarda che... Ma no, va, guarda. No, però qui ci dovrebbe essere il punto. Un attimo che vado a chiamare Zero. Ma reset time, guarda. No? Cosa non va il punto? No, vado a chiamare Roberto. Ha detto che quando cominceremo la partita, sì, e qualcuno fa un punto, ci metterà qua. Ah, automaticamente. Quindi io vedo che, vedi che va, è a posto. Quindi i punti automaticamente che vanno, ok? A posto. Sì. Solo che adesso devo sapere come si fa a togliere questi punti. No, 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 si tolgono da soli. Quando si comincerà la partita vengono da soli. Não tá indo! Olha, não tem como zerar os pontos. Não faz mal. Mas aqui aparece 25 a 26. Não tá, não. Tu vai lá. Para, Caio, calma. Fala com a... Eu vou chamar a mãe do Gabriel. Não. Não, não mexe aí. Tá quanto? Vou na entrevista 2. 2. 3. 3 a 3. Pronto, você resolveu. Mãe! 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 Aqui não tá falando que é aqui que aparece o primeiro set. Ah, cara, esquece. Esquece o primeiro set. Fica só nos pontos. Só eu preciso colocar quem venceu. Não, deixa assim, não mexa. Picin.